Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sembuh. Oke, selamat datang di channel Pijat Refleksi Sonai. Oke, dalam kesempatan kali ini saya Bang Sonai akan mengasih tips atau mengasih tahu edukasi cara mengatasi kepala pusing dan demam ya teman-teman. Di sini sebelum masuk ke titik-titik pijat refleksi, saya akan paparkan ramuan-ramuan mujarab dan saya akan praktekkan ramuan mujarab untuk mengatasi demam dan juga kepala pusing ya teman-teman. Ya, di sini ada madu murni dan juga ada jeruk nipis ya teman-teman, dan juga ada kuning telur yang sudah saya pisahkan ya ke dalam, yang sudah saya masukkan ke dalam gelas. Oke, di sini saya akan membuat ramuan terlebih dahulu sebelum melakukan titik-titik refleksi sakit kepala ataupun demam teman-teman. Oke, silahkan bisa dilihat, bisa dipraktekkan ketika kita sakit kepala, demam, ataupun anak kita yang demam terlalu tinggi, maka silahkan bisa dicoba. Oke, ini kita pakai jeruk nipis separuh aja ya teman-teman ya. Oke, jeruk nipis separuh. Jangan lupa dibuang dulu biji-bijinya. Nah, setelah kita buang bijinya, kita masukkan ke dalam gelas yang sudah ada kuning telur ayam kampung. Masukkan, ya, diperas. Ini supaya menghilangkan rasa-rasa bau amis ya teman, bau amis dari telur ayam kampung. Nah, kalau ada biji-biji yang masuk bisa dibuang terlebih dahulu ya teman ya. Nah, dibuang. Silakan bisa dipraktekkan di rumah cara mengatasi pusing, sakit kepala ataupun demam. Terus kita pakai madu murni. Silahkan kalau juga ada yang pesan madu, silahkan bisa dihubungi nomor WA di bawah ya teman. Kita pakai 2 sendok makan. Ya, pakai 2 sendok makan ya teman ya. Nah, ini habis ini lalu kita diaduk-aduk ya teman. Kita diaduk-aduk. Nah, ini saya bikin ramuan buat saya sendiri ya teman ya. Jadi saya ketika sakit kepala pusing tidak langsung pakai obat-obat ya teman, melainkan kita pakai ramuan-ramuan obat-obat herbal tradisional terlebih dahulu ya teman. Nah, ini aduk-aduk terus ya, sampai menyatu. Nah, ini ramuan untuk mengatasi sakit kepala, demam ya teman. Silahkan bisa dicoba. Cuman jangan lupa like, komen, dan subscribe terlebih dahulu ya teman. Nah, sebelum kita minum ramuan ini, sebelum kita minum ramuan itu, titik-titik refleksi untuk mengatasi sakit kepala, yang pertama yaitu pijat di area sini ya teman ya, di antara pelipis sini ya, sini kita pijat, tekan ya, ini tekan, terus kita lepas, tekan, kita lepas, tekan, kita lepas ya teman. Oke, silahkan bisa dipraktekkan sendiri. Nah, tekan, kita lepas. Terus kita lanjut ke titik refleksi yang kedua, yaitu di bagian tangan ya teman. Bagian tangan itu di sini teman. Nah, di sini. Ini titik refleksi yang kedua di sini. Ini, terus ini juga sama di sini. Nah, ini di sini sama di sini ya. Ini untuk mengatasi sakit kepala, pusing, dan demam di sini. Terus untuk titik refleksi yang ketiga, kita pindah ke telapak kaki. Telapak kaki yaitu di bagian jempol ya teman-teman. Bagian ibu jari jempol di bagian atas ini. Kaki kiri dan kaki kanan kita tekan saja. Tekan. Silahkan bisa dirasakan ada saluran yang nyambung ke kepala ya teman-teman. Di sini ada saraf-saraf yang nyambung ke kepala di sini.
Terus yang keempatnya yaitu turun ke bawahnya lagi teman-teman, masih di area jempol, turun ke bawah. Kalau tadi yang ketiga di atas, sekarang yang keempat di bawah. Tekan, tekan, ini. Nah, terus yang kelima yaitu di bagian ini, bagian telunjuk kaki, telunjuk jari kaki ya di sini. Nah, di sini di atasnya, tekan kaki kiri dan kaki kanan. Nah, ini untuk mengatasi sakit kepala, pusing, demam, dan ramuan-ramuan obat-obat herbal yang tadi saya sudah paparkan ya teman-teman. Oke, silakan bisa dicoba. Setelah kita melakukan pemijitan sekitar beberapa menit, setengah 30 menit kurang lebih, maka kita baru meminum ramuan yang sudah kita bikin ya teman-teman. Oke, sekian dan terima kasih. Oke, silahkan yang belum tekan tombol subscribe, tekan tombol subscribe terlebih dahulu. Dan yang sudah tekan tombol subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga keberkahan, kelancaran mengalir kepada kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.